Oke, ini Om Mangsur mau bikin apa ini Om? Ini kok ada lombok, gula. Mau bikin wedang pengusir angin dalam tubuh. Wedang pengusir angin. Tapi ini pakai lombok ya? Bahan-bahannya gula Jawa dan lombok. Lombok rawit. Oke. 1 sendok. Terus dicampur air panas. Dikasih secukupnya. Pilih yang gede ya, yang empuk. Cabenya tapi cabai organik. Itu gulanya organik juga ya Mas? Gula organik. Jadi cabai organik. Gede, pilih yang gede. Terus masukin. Diamkan kurang lebih ya. Berapa menit? 5 menit lah. Lamaan ya 2 menit cukup. Terus cabenya diangkat, ditaruh, terus wedangnya diminum. Mantap ini. Coba Mbak, rasanya gimana? Ya. Mantap. Di tenggorokan ini panas dan sangat segar. Panas segar. Jadi cocok ini buat batuk. Batuk, apalagi sekarang musim dingin, penghujan, sangat juga ini. Ini lebih enak daripada wedang uwuh menurut saya ini. Oke. Oh, di kopi bisa ini. Ini juga kopi organik ini. Nah, ini mantap. Oke, ini untuk anget-anget juga kalau lagi batuk. Kalau kopi Sangat ini cocok ya. untuk menangkal ngantuk. Ini kopi dikasih cabai rawit. Iya, cabai organik ya. Ingat, organik. Oke. Jangan lupa belinya di GKFB. Oke, ini sangat murah meriah. Jadi teman-teman juga bisa membuat sendiri di rumah. Hanya cabai 1 biji. Pilih cabai yang merah, yang sudah tua. Hanya cukup 2 menit. Kemudian kasih gula secukupnya, air panas, kemudian diminum. Dan ini sangat cocok, apalagi sekarang lagi musim penghujan, untuk mengantisipasi batuk, penangkal batuk dan masuk angin. Oke gitu ya. Iya. Mantap. Oke. Ini lebih banyak, bagus sekali. Karena tadi 1 saja kurang bagi saya. Jadi ditambah ya Mbak. Tambah ya. Mantap. Sampai ke hidung.